Muaj coob coob tus thiaj uas nej kuj nyiam txog voos kas trade tab sis tsis tau muaj ib technique thiaj ua kom yus nkag nkag siab yom. Maiv no kov txwb pais ua ntej tso na. Ces uas nej xav trade tab sis yus tsis paub trade li yom, thiab yus ho ntshai tsam uas yus tis los thiab na. Ces yog li ntawd kuv thiaj los ua video qhia ua ntu zus li no. Kuv ntseeg hais tias cov thiaj nej nkag siab ces nej saib raws kuv cov video xwb ces nej yeej xam maj muab tau ib technique rau nej los yog hais tias xam maj nkag siab pais trade xab tau kam nplais li os. Tab sis muaj qee tus no ces nws tseem tsis tau paub muab cus dij coj pais pab rau nws tus kheej thiab yom. Ces maiv ntawm no na, xam hej thiaj ua kuv kov txwb yom, kuv saib nws yog theej xab lam zoo zoo nkauj na. Ok, xuaim nkas na, maiv thib ib kuv pais 10 dollar kuj vim na. Ces tam sim no muaj kam nplais yog 9.45 dollar na yom. Ces pas tas kuv li nkoos yog 125, tam sim no 135 ces kam nplais yog 9 dollar tawm na. Ces uas kuv yuav pais kom txog li uas 160 yom, kom laib kam nplais li 35 na. Ces maiv thib ob no kuv yuav pais li uas 9 dollar xwb yom, tus lej zoo nkauj. Maiv no yog liab me me qhov no kuv kov txwb dua na. Ua maiv no ntsuab ntej na, ntsuab los heev xwb, nkag los ntau heev kuv ntseeg tias nws yuav ntsuab tau yom. Qhov pas tas kuv kov txwb no yom, kuv ab thib npais tsis tau tag, kuv saib nws yog theej xab lam na. Ib maiv ntsuab ib maiv liab ib maiv ntsuab ib maiv liab yom, ces maiv no kuv thiaj kov txwb os, ces nws kuj vim pais na. Ces maiv no qhov kuv kov txwb no mas kuv saib tias yog tias maiv no liab los rov qab kov txwb maiv no na, ces nws yog theej ntsuab lawm. Ho txawm tias maiv no ntsuab no los nws nqis lub niam taaj saum no los txog qhov no yom, ces nws los xaiv ve ob theej peb theej qhov no xwb ces nws phab nyas rov qab nce lawm na. Ces kuv thiaj li kov txwb maiv no thiab os, thiaj tias li cas los kov txwb na. Ok, tam sim no nce ntsuab siab heev na. Vim zoo nkauj no yom, tam sim no peb muaj kam nplais yog uas ob maiv tiv na, ob maiv tiv ces peb kam nplais li uas 18 dollar no na. 43 lawm na, 43 kuv pais txog 60 xwb ces kuv so na. Ces maiv thib peb ntawm no kuv pais 9 dollar dua xwb na, los peb lub pais ua ke na. Maiv ntawm no yog hais tias nws liab ces kuv kov txwb dua thiab xwb, vim hais tias nws tsis tau nto lub niam tab ntawm no pes tsawg, ces yog nws raug dam los me no xwb no ces kuv yuav kov txwb pais dua thiab xwb na, heev xwb tseem muaj na. Ok, maiv no kov tsis tham na yom, kuv twb kov thaum uas 3 vib tab sis tsis tham na, kuj tsis paub tias xyov yog ua li cas. Maiv no kuv ntseeg hais tias nws yuav los liab tau na, es los peb lub yog hais tias liab tau no los kuj raws kas vib qhob yog tias ntsuab na, yog ntsuab tau ces raws kas vib qhob, yog hais tias liab no ces kuv kuj ua vib qhob tsis raug na, los peb lub pais ke. Maiv no vib qhob kov txwb tab sis kov tsis tham na.